Yn enw i Arwyn Edwards, dwi'n dod o Ibers yn Prifysgol Aberystwyth. Dwi'n newydd ennill y trydydd gwobr yn y Microbiome Awards sydd yn cael ei gynnal gan yr Earth Microbiome Project. A mae hwn yn wobr ar gyfer ymchwilwyr ifanc sydd yn astudio microbe sy'n byw o fewn yr ymgylchedd naturiol. Y gwaith sydd wedi ennill y gwobr yma yw'r prosiect sydd wedi bod ganddo ni'r haf yma, lle mae'r grŵp o ymchwilwyr dwi wedi arwen wedi gweithio ar y las ynys, edrych ar y llen iaf yna ni yn Svalbard, yn Gogledd Sweden a hefyd yr Alpen, ar fi'n mynd i De Georgia ger yr Antarctic. Ni'n astudio'r microbe sy'n byw o fewn rhewlifodd a llenni ar planet. A'r prosiect yn uniongyrchol sydd wedi ennill y gwobr sy'n edrych ar y cysylltiad rhwng y microbe yma, prosesau sydd yn gysylltiedig ar tyfiant a marw'r rhewlifodd yma, a hefyd sut mae'r bioleg yn rhyngweithio efo rheini a newid hinsawdd. Ni'n gweld prosesau microbiaidd yn bwysig o ran ffurfio'r eira yn yr atmosffer a hefyd o fewn toddi'r rhew wrth bod yr haul yn sgleinio ar wyneb y rhew efo'r microbiau'n tywyllu y rhew wrth bod nhw'n tyfu ac yn creu biomass tywyll. Felly yn bwysig iawn i ystyried ffordd mae'r microbiau'n newid sut mae'r rhewlifodd yn ymateb i newid hinsawdd. A mae gwybod sut, pryd, pam a ble mae'r dŵr na'n mynd i ddod allan o'r las ynys a mynd i godi'r lefel y môr a'r glanau ni mynd yn Aberystwyth, er enghraifft, yn hanfodol iawn.